Hey, ciao ti! Bel che tu es da la partida, ma schon spiega un po' in avanti, perché c'è ante qua es in pocs moments il trenamaint del club da gimnastica ritmica da Domat. Also ecco. Il trenamaint cumainza cun as studer aint. E lura cun fich bger stender la musculatura. Las atletas stemnan esser uschè moviblas e fittas sco be pussibel per lura pudair fer la gimnastica ritmica. Ma forsa co prüm intant cha las fem lur exercizis üna cuorta declaraziun che cha quai es insomma per ün sport. E la gimnastica ritmica preschaintan las atletas, güst in cas sport o be duonnas, sulettas o in gruppa preschentaziuns da precis 90 secundas. Durant quel temp muossan i sigls, trics, movimaints u posas. Quei feme u cun üna balla, cun ün rinch, cun ün bindel, cun duos bastuns u sainza ünguotta. E per pudair fer telas presentaziuns stem me dvanter mega flexiblas ed impustüt er avair la forza da tgnair las posiziuns u fer ils sigls ots. Per avair üna schanza da tgnair cun cun la concorrenza svizra ho Alissa e sias collegas da trener üna pruna. Quatter ga ad jamna e siat uras. Uschè cumainza ün trenamaint cun bun ün'ura e mez stender la musculatura e s-chuder aint. Quei per eviter cha do lura zieva blessuras. Durant quel temp vegnani adüna observedas da la trenedra severa chi do be cuorts commandos. Da las atletas as oda üngün mucs. Chi chi vuless fer quist sport sto avair bger disciplina, üna pel düra ed eir savair morder süls daints. Cheu ein bien gi, lu vai bien ed ei buc stregn, aber mintgaton vai buc bien e lu eisi per mei stregn. Savair fer il spagat, quei es co del rest ünguotta speciel, dimpersè qualchosa cha minchün ho da savair. Schon impreschiunant, eh Manatsch. Es sun ja cuntaint scha riv cun mia mem fin vi mia peca davent, vard, ma ch'els fem spagats e da tuotta sort roba, quai es incredibel. Ma cu es quai pussibel cha nus essans uschè different movibels? Ad ascheia vezzi ussa giust or ei davains da Gianmarco. Tras quei movimaint vegn la si tschomba stendida. Ed en la tschomba da Gianmarco ei sper ossa musclas e ligioms era aunc enzatgi che tigna ensemel tut quei. I schinumno tessieli aint, per tudestg Bindegewebe. Sche ti fas paia in da quels movimaints, saintas tai probablamein chi tira el calun. Lez è la muscla che vegn en quel mumaint veramaing stendida. Pli savens che ti sa murdregias ussa da tucher tes pes, a meglier che quai va. Sche ti rivas dentant betg giust a tucher ils tes pes, betg tema. Ina buna movibladad survegns paia cun trenamaint. Dentant giojan er otras chaussas ina rolla. Ascheia per exaimpel la viadetgna. Pli vias che nus vegnain, a meins moviblas che nus essan. Tes cusrin pign è perquai bler pli movibel che tia tatta. Mobein er il schabetg d'in cert tant talent gioia ina rolla. La schanuglia alla spatlas intier mintgina mintgina viagias un po oter. Certs cun dapli ed otras cun pli pocas libertads per movimaint. Ascheia ch'in tgierp sa tegn alla fin finala dapli plaz per sestrubagier ch'in gross. Alla fin datti lu era aunc differenzas tier dunnas ed umens. Il tgierp dalla dunna ei per regla pli flexibel. Ad uss Marco, sco vai? Ah. Ok, questo è se trainier bgeras uras fitg che vess da far queste bain scuolas. E klar, scheint far dels il trenamaint in aint. Voilà. Co vain in adüna trenò fich concentro. Ma viepü as vezza plemet movimaints da la gimnastica ritmica. In trais eivnas hem lö a Domat ils champiunedis svizzers. Per as qualificher per quels ho Alissa stuvia dir tuot. duas qualificaziuns. Da mistas vau mai qualificau ed aunc el davos sun jeu qualificada per il campiunadi da Svizra. Üna granda onur. Ed ho nempe bgeras mattas chi vulessan esser là da la partida, ma be pochas chi rivan eir la qualificaziun. Perquai es Alissa eir be üna da las pochas dal club da Domat chi po ir. Ed ella sa già precis cun che plazzas ch'ella füss cuntainta. Jau vol gnir en 15, also 10, 11, 12, 13, 15 dil plaz. Ed uschè laschainsa trener inavant dad ellas. Per ch'il movimaint funcziuna nempe lura perfect tar üna preschentaziun hem las mattas dad exerciter quels movimaints millis e millis da votas. E per nossa furtüna hem per quist trenamaint eir güst auncha gia planiso da fer üna fotografia da gruppa cun ils vstieus da presentaziun. Quels portan nempe normalmaing be tar las concurrenzas. Bun, sche lura grazie fitg da pudair der ün sguard in vos trenamaint. Ed già vüs toi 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 e bun divertimaint pel champiunadi svizzer. Tschüss ensemble! Prümavaira, quist quel temp inua cha m'allegr da pudair ir aint il god. Però attenziun, id es eir da il temp inua chi ho zatschas. E per las zatschas vains uossa pront da te tschinch interessants fats. Quista bes-china fich pitschna po far dons fich gronds. Cun far da vampir e baiver nos sang laschan zatschas nempe qua o là inavo ün souvenir. Quai in fuorma da virus e bacterias, chi pon lura far gnir a no ferm amalats. E listess sun las zatschas fascinantas. Per exaimpel. Sco emprem zeccas san surviver diesch onns senza nutriment. Davo be üna buna tschaina s'haja pudü verer in ün labor co ch'üna zecha ha vivü amo desch ons. Quai sainza mangiar o baiver x-alch. Aint la natüra dvainta üna zecha però be circa trais fin a tschinch ons veglia. Secund, suenter lur tschavera ein zeccas tochen 200 ga pli grevas. Per mangiar al vainter plain dovran zechas però almain dus dis. Per far listess vessa stü dimena 48 uras peda per mangiar circa 10 vachas. Ma bun appetit! Tierz, mintgin e mintgina sto dar adatg da zeccas. Denkste, üna bestia nu pon las zechas simplamaing na star ora e te la laschan perquai adüna in pos. Ingiavinas chenüna? Ella quia. Giraffas han ün parfüm cha zechas chattan simplamaing s-chifus. Quart, cuntrari a tiu telefonin, surviva ina zecca è in'excursiun ella maschina da lavar. Najantar üna zecha nun es nempe gnanca uschè simpel. Ellas survivan eir sot aua fin a trais eivnas. Unic cun chalur san a fadia. Scha la maschina lava perquai cun aua choda, esa perquai relativ svelt aus die Maus. O meglder dit, aus die Zecke. A sco tschunavla davos fatg, zeccas ein metscha fadigias. Ellas lain luvrar als auters. Schabain cha zechas san cuorrer relativ svelt cuortas distanzas, suna davo adüna caputtas. Lungas distanzas fan ellas perquai be cul taxi. Also, ne propa, ma cun taxi utschès per exaimpel o taxi chans, cha ellas mordan simplamaing e's laschan uschè portar sur lungas distanzas. In quella moda, sco passagieras clandestinas, san ellas derasadas sur tot al mond. Tü vezzas bainschi bes-chinas fascinantas, ma impustüt appunto eir bes-chinas privlusas. E apropos zetschas, quellas as zoppan gugent in lös inua chi'd es ümid e chod, per exaimpel co tal cundun o lura eir co tal schnuogl. Perquai, sche es plü movibel, es eir praktisch da gader inua chi sun, ha? Temp pel mini sguard dad hoz. Bella saira, tschüss!